¿Sabías que Airbnb no empezó con millones de usuarios? Empezó con colchones inflables en San Francisco. El CEO y cofundador dormían en su apartamento con extraños pagando $80 la noche. Parecía ridículo, ¿verdad? Aquí está el plot twist. Fueron estos primeros extraños incómodos quienes hablaron del servicio a todos sus amigos. No porque les gustara dormir en un colchón inflable, sino porque era tan diferente que no podían dejar de contarlo. En los próximos minutos aprenderás el secreto que Seth Godin revela en La Vaca Púrpura. Este secreto explica por qué algunos negocios explotan con pocos clientes iniciales, mientras otros gastan miles en marketing y nadie les importa. La clave no es crecer para muchos, es ser irresistible para pocos. Y al final te voy a mostrar exactamente cómo identificar esos pocos que propagarán tu idea sin que les pagues nada. Mito: debo lanzar mi producto al mercado masivo para tener éxito. La realidad: todos los productos grandes comenzaron siendo pequeños en un nicho tan específico que parecía insuficiente. Seth Godin lo llama el virus de la idea. Creas algo tan diferente que tus primeros clientes se convierten en propagadores involuntarios. Acción inmediata. Abre un documento ahora y describe tu producto en una sola frase. Para el cliente más específico, más pequeño, más difícil de servir que puedas imaginar. No escribas para emprendedores, escribe para mujeres emprendedoras freelance de 28 años que quieren trabajar desde cafés en Latinoamérica. Mito: si atraigo a una audiencia masiva, algunos se convertirán en mis propagadores naturales. La realidad no funciona así. Los propagadores no surgen de la cantidad, sino de la diferencia. Un sneezer, como Godin lo describe, es alguien que habla de tu idea porque no puede evitarlo, no porque le pagues. Estos sneezers son raros, representan quizás el 10% de tu audiencia inicial, pero generan el 90% del crecimiento boca a boca. Acción inmediata. Identifica 5 personas en tu vida que son conectores, gente que siempre trae noticias interesantes a las conversaciones. Estos son tus candidatos ideales para ser tus primeros sneezers. Pregúntate: ¿a quién le contaría esto sin que me lo pida? Mito: mi producto debe servir a todos para ser viable económicamente. La realidad: los productos que comienzan siendo especializados generan lealtad brutal. Airbnb pudo expandir a Miami, Tokio y Barcelona porque los primeros colchones en San Francisco fueron tan específicos, tan vaca púrpura, que crearon un culto alrededor de la idea de vivir como un local. Ese movimiento, ese culto, permitió crecer después. Acción inmediata. En tu documento de nicho específico, añade una lista. ¿Dónde se reúnen mis sneezers potenciales? Foros online, comunidades de Reddit, meetups presenciales, grupos de Facebook. Godin lo repite: debes estar donde ellos están, no esperar que lleguen a ti. En los comentarios, quiero una sola cosa. Describe tu micronicho inicial en una sola frase. Tan específico que alguien diga: ¡hey, eso soy yo exactamente! Checklist rápido. Micronicho definido, sneezers identificados, dónde están localizados, por qué hablarían de ti. Y no te olvides de darle like al video, compartirlo con alguien que necesite conocer sobre esta información y lo ayude a seguir creciendo. Suscríbete para dejar de competir contra todos y empezar a ser irresistible para alguien específico.